Si forte inuiti aut casu huc adducti estis, bene habet, auscultatis latinitium et litteras latinas, ubi recito varia scripta latina, tum antiqua, tum recentiora. Verba reperietis apud latinitium.com. Aurelius Commodus. Aurelius Commodus, Antonini filius, Antoninus et ipse dictus, imperavit annos tredecim. Hic qualis futurus esset, in ipso primordio ostendit. Nam cum in supremis moneretur apparente, attritos iam barbaros ne permitteret vires recipere, responderat ab incolumi, quam vis paulatim negotia perfici posse, a mortuo nihil. Saevior omnibus libidinatque varitia, crudelitate, nulli fidus, magisque in eos atrox, quos amplissimis honoribus donisque ingentibus extulerat. In tantum depravatus ut gladiatoriis armis saepissime in amphitheatro dimi caverit. Huic marcia, generis libertini, forma tamen meretrici isque artibus pollens, cum animum eius penitus devinc sisset, egresso e balneo veneni poculum obtulit. Ad extremum, ab immisso validissimo palaestrita, compressis faucibus expiravit anno vitae tricesimo secundoque. Priusquam ad alia negotia pergitis, rogamus ut scribatis qualia maxime velitis audire, utrum facilia an obscura, an nova, an antiqua, et caetera. Tantumst, valete.